Seo déananas mé inis ná déanana mé iirecht an scáil an a riint agus dírómuid ar a gcuairsa hain inis. Mar sin an féidir le an taiispánta sa eiceáil sin go háling ar fad. So go me leiscéil. Mar ecan si an seo cuasa nua atá seo diplóma iarchéime sa Ghaeilge go Mhúinteoirí agus seo de bheas siúla go nniu ná go mbeidh muid a breanú ar a gcuairsa hain. Dírómuid a dosach báire ar na daoine sin a bhfuil an cuairsa seo díirithe orthu, cédó an cuairsa seo. Ina dhí sin le mé beagáín faoine ranna éagsúla a bhfuil bainteach up leis an diplóma seo. So rion na Ghaeilge, Scoil an Éideachais an seo go leis na tríóide agus Institute Éideachais Marino. Le Romain sin beagáín faoi Stiúrthóir an Chúrsa, na modúil a bheits arsúil, caitheanna bheith siad arsúil agus na cineálacha measúnathe a bheits le déine ag mic léinn ar a gcuairsa. Ina dhí sin le roiin na léachtóirí faoin na modúil éagsúla, agus an sin le mé beagáín faoi chunas iarrata sa dhéana cén chuile chuirteach ar a gcuairsa. Agus in dhí sin an fad le mé faoin scrúdú teag. Mar zo chuomh hena hain is dócha ní mór de iarrthóirí level bí a hain a bheith acu sa Ghaeilge. Agus bé ar fianaise a chur fáil go bhfuil level bí a hain agus bé se banán chuirteach ar scrúdú a bheits áireachtáil ag teag leis a bhíneise sin áil le go mééis se banán chuirteach ar a gcuairsa. Ach pléimiid sin a rís ar ball. Mar sin cédó a cuairsa seo. Well, tá an cuairsa seo díirithe ar Mhúinteoirí chláirithe iarmhain scoile. Daoine ar bháile cáilíocht bhreise ó bhaint amach leis an Ghaeilge ó bhuaine go leibhéal na háir teistiméireachta. Sí aim an cuairsa seo ná riire ná duling leis an antanas Mhúinteoirí Ghaeilge atá an, mar sin támuid i ddíriú ar Mhúinteoirí iarmhain scoile daoine atá cáilethe agus atá chláirithe hena hain le cóirle na Mhúinteoirí. Nis tá riachtanis éagsúla an agus pléimiid na riachtanis sin ar ball ach go bunúsach Mhúinteoirí bonscoile ar bháile a bheithanán an Ghaeilge a bhuaine go leibhéal na háir teistiméireachta. Mar dúirt mé hena bé coppla rion agus scoil páirteach sa diplóma seo. B'in diplóma lonaí an seo a rion na Ghaeilge a goláis na tríóide. Is rion bheag i rion na Ghaeilge ach rion Harbh gníomhach agus bíonmuid teagaisc agus man taide a réimse na teanga agus na litríochta. Agus chuirmuid cuasaí ar fáil an seo sa luathghaeilge agus sa nua-Ghaeilge. Agus tá an rion mar chuid go scoil na dangacha, na litríochtaí agus na gcultúir an seo go leis na tríóide. Agus tá cultúr oscailte fáiltiúil agus cordúil sa rion is máling aithne a chur na mic léinn agus tá ar gcuid mac léinn Harbh tábhachtach dúin. Tá an páling chomáile sin go méid Scoil an Éideachais ag obair ar an diplóma seo chomá agus tá fuair gníomhach is Scoil an Éideachais. Atá ag obair ní hamháin a réimse an Éideachais ach a réimse na Ghaeilge agus san Éideachais teanga chomá. Agus i measc na gcuairsaí a chuirtear ar fáil is Scoil an Éideachais tá san Éideachais Slán Ghaeilge agus Gaeltachta. Agus an sin chomáile sin beidmuid ag obair i ggófort lenar go leacathe in Institute Éideachais Marino agus tá cáil náisiúnta agus idirnáisiúnta ar nui ar Marino i réimse an Éideachais agus leagtar an bhéim ar bhuaine na Ghaeilge in Marino chomá. Agus i measc na gcuairsaí a chuirtear ar fáil an sin tá an bí iad trí bheán na Ghaeilge cuairsa do Mhúinteoirí. Bog a rainis go dtí cóhéacs níos leithna cóhéacs an choláiste bé
Mic léinn an diplóma chlóratha mar bhicléinn anseo a go leis na tríóide agus béneart áisinaí ar fáil dos na mic léinn agus bé go leor áisinaí ar fáil ar líne agus ar an láthair. An chéad rud an sin leabharlann chomh leis na tríóide arís tá cháil ar leabharlann chomh leis na tríóide marall ar an mailúcháin leabhar agus áisina a chuirtear ar fáil an sin agus tá neart áisina ar fáil ar líne chomh maith. Agus tá antáling go bhfuil leabharlannathe againn dos na hábhar ar le so tá leabharlannaí an a bhíonn sa plé leis an oideachas agus leis an Ghaeilge chomh maith agus bei siad san an takeíocht a chur ar fáil. Ó thaobh cuasaí spórt agus fóláine sin bhí an fáil ag mic léinn ar an anad spórt, linn snámha, rangan na spórt agus mar sin de. Agus chomh maith sin bíonn neart imeachtaí clubbannaí cumann ar fáil anseo ar a campus agus cuirtear anáilte roimh mic léinn iarchéime ag na himeachtaí agus mar sin de. Tá pobal na Ghaeilge tharbheith láidir, gníomhach agus bríomhar anseo san ollscoil. Agus sin aber tíomh amach an síl acadúil agus tá seomra na Ghaeilge againn anseo ar a campus agus a rís curfar fáilte roimh mic léinn is seomra na Ghaeilge agus ag imeachtaí a bhaineann le pobal na Ghaeilge agus chur gás leis go an Ghaelach a churann go leor imeachtaí ar siúl. Agus an sin cuirte go leor takeíochta eile ar fáil de mic léinn chomh leis na tríóide tá an seirbhíseán ar Dr Student Learning Development chur gás agus reachtálann siad ceardlanna agus chuireann siad áisinaí ar fáil agus tá seirbhís comhleoireachta againn anseo chomh maith mar sin bei fáil ag mic léinn an diplóma ar na háisina sin ar fad. Pe breann muid in beidir ar struchtúir a Chúrsa hain. Mar is óghaibh Chúrsa póirtaimeirthe th ghábhlíon atá sa diplóma seo. Is chéad bliain bé ceithre bhudúil le duine ag mic léinn. Feiceadh siad an sin iad agus duine muid plé níos duine muid plé ar na modúil hain ar ball beag ach tíor go thaobh leagan amach a Chúrsa ceithre bhudúil a bheits le duine sa chéad bliain. Mar an fórmhór na modúil terma amháin ach tá cur bhudúil agus bé siad ar siúil ar fan na bliana. Mar sin sa chéad bliain bé an dara modúil sin cumarsáid agus litreacht ar siúil ar fan na bliana agus bé na modúil eile ar siúil ar fa terma amháin. Agus an sin ó thaobh na measúnathe de meascán de bheasúnú leanúnach agus go scrúdathe scríofa agus scrúdathe béal a bheits i gceist. Ní bheith an éiread sin scrúdathe i gceist bé bhád níos mó aber PC féin wachnamh aistí podchréalta rudí mar sin le duine i rinne bliana ach aber an modúil sin an dara modúil arís a bhaineann le cuasaí teanga, cumarsáid agus litreacht bé scrúdathe scríofa agus béal i gceist sa chás sin. Sa dara bliain an sin bé 5 modúil le duine agus arís fórmhór na modúil sin is modúil iad a bhhairí terma ar fa terma ach tá modúil amháin agus martha sé an bhliain ar fad agus arís bé meascán go bheasúnú leanúnach, aistí, blaganna, físeáin, podchréaltaí agus mar sin de agus an sin chur scrúdú chomh maith le sin. De chéad bliain an sin so a breanúir an chéad terma a dosach. An leagan amach a bheits ná go méid leachtaí ar siúil i ri na seachtainna leachtaí ar líne. Agus bé na leachtaí sin ar siúil de mórt agus deardaoin. Leachtaí beo a bheits ar siúil de mórt agus deardaoin agus anuas ar sin den thar cúpla réamhtheafada ar cúpla leacht chomh maith agus bé si an breanú ar an ábhar sin nuair bheith si féin sir. Agus an chomh maith sin bé dhá lá le duine ar an láthair i go leis na tríóide nó in Marino mar sin bé lá omláin leachtaí ar siúil de sathairn i mí feabhra agus ar an sathairn arís i mí an mhárta.
cinál an legan amach a bheitán sa chéad terma. So dar terma an sin, bei a rís bei lechtaí 16 líne agus a rís lechtaí beo líne a bheits a gceist leis na lechtaí seo. Agus an sin an úsar sin bei ábhar an fáil Blackboard réamh hafada agus bei se banán breanú an ábhar sin mar de réir mar Ellen sé chuomh hain. Agus bei gá lá le déine an láthair a rís sa dar terma sin. So dara blian bei an legan amach nach mór mar géine ach bei modúil sa breis a gceist mar sin bei níos mú lechtaí agus mar sin i gceist. A rís bei lechtaí 16 líne tar éis an leithscoile agus dócha dePaor agus Deirdre na rís agus an terma se bei 3 lá a gceist an láthair. Agus mar géine sin sa ceathrú terma so an dara terma sa dara blian lechtaí 16 líne, so idir lechtaí beo agus lechtaí réamh hafada agus 3 lá le déine an láthair. Agus an nús sin fad bei ceithre seachtaine le catha ag Madeleine a Dioplóma sa Ghaeltacht agus bei tréimhse chaicíise le déine is saoire na chéad bliana agus an sin caicís le déine an sin le linn na dara bliana. I'm sin na cásca nó i rithe thabhraí tá sé sin le sacrú go fóil agus bei Chúrsa a chur fáil sa Ghaeltacht in Ghaeltacht Chonamara das na Madeleine. Bogam muid rainis agus branóid na modúil hain. So an chéad modúil a bheith ar siúil sa chéad blian sílim go leróid Pádraig mar libh marall ar modúil sin. Pádraig ar fáil an go bheice mé. Tá mar fáil éagla man an bhecinn siad me ní éacinn. Tá sé ábhar dorcha tá sé go bra fan. leisteáil. Tá tú balbhathe sin Pádraig ní féidling tú leisteáil. Pádraig ní féidling tú leisteáil an sin. Seans go feidbine teicniúla againn. Cabeir bit is féidir hain couple focail rá faoin modúil seo an chéad modúil a bheits le déine dáanta stáite agus scáileán. Siad a bheits ar siúil sa modúil seo na inneocha ar éineacht ar ghrámaíocht agus ar sconaíocht na nua-Ghaeilge. Agus bé mar leithán ar na teachsna teachsna uúna sa seomra ranga agus ar na teachsna sin a bhíonn ar curriculum. Agus siad a bheits ar siúil ná léamh criticúil ar theachsna agus bé deisán tuairimí i phlé faoin litríocht agus mar sin de. So Pádraig tá tú ar bhile daon breise rá faoin modúil sin. Mar rational sé. Well, scríbniú ar bíbal sihir leis na ré ar an syllabus bhfuil is agad pléimid sin túidir agus na teagsaí agus muid íart cinnal réir leathan thuirt do bhicléin fásta ar bhfuil fáil ar bhfuil an scríú agus fásta mar lútain sin cuasaí scálan agus cuasaí scálan chun mhaith. So is soilm ghfuil an modúil sin sumar go leor, tá sé sprágúil go leor agus sin é má tá ceisna ag déanaine ag an dearú be mar fáil. Par cín. Agus an dar modúil an sin cumarsáid agus litirthacht bei Claire agus Madeleine sílam caint le faoi sin.
Gur míle maith go Deirdre, beidir go leróid me si faoin géadfadú agus go leróid léir faoin méidir bhééis a Jane Fox a dar blian. Ceir so ag tús an chairrma bé ar gachéine broch ní fóla pásanta leagan amach, agus bé meidir Deirdre chuid is mó ar na sciilní teanga, sin sciilní cumarsáide agus sciilna scríofa chomáid. Bé meidir Deirdre ar winine agus ar chumas a Herbert, Madra leis an Ghaeilge úsáid sa seomar ranga, sin gachrod ó na bríhrán mór airtaach agus beidir go ginint mé leor Ghaeilge go leor daoine nach mé géireach an cháilíocht de bhaintach agus mar sin beidir ceappa sibh go mé modulte ionach éasca buic sa dia, bé me an sin mar sin tarbh bhainteas. Ach go gcónaí mar dearmid cé amantí beidir gombeach Ghaeilge lífeid duna cinint beidir gombeach fós rud cinint fóla maidir leis an Ghaeilge bhúna mar dearmid da chéine labhraíonn béirle beidir norhaidling gombeach siad muin sin ag múna an bhéirle leis an miléin agus mar sin i gcónaí is fiú tuairt faoi gachrad go ddígur seach agus tá cínte go méid gachéine iontaachsásta tuairt faoi gachrad agus tá súil go mór le búla le gachéine im líana agus bheith gobarlibh. Bé an chuid smót an léachtaí ar lína, bé rála ag an aigur aig chomáid agus bé meidir campus chun na léon de sin dhéanamh im lá líon seo. Agus bé a chomáile sin cúpla rud réamh hafnada agam agus bé mé mar bhúntar meánscoilí iontaachsásta go leor áisinaí agus achanaí agus rudí mar sin a reinslih agus déas go méid cuasa nua le tríocht ag teachnis an beanscoil i gceann bliana nó mar sin agus go méid sibh i ggéirí smaoinemh ar an gcuas fear, agus go méid sibh ag obair na rudí sin lepóric. Ach beidir go méid sibh ag ggéirí smaoinemh ar an gcuí is fear na rudí sin ar fád an nasca leis sciil na cumarsáide agus bé meidir féchantar sin trí spórchtaí a dhéanamh gná chórá ag féchantar an litríocht an teas sóisireacht ach go háirithe clúas tuiscintí chomáid agus an sin an Ghaeilge nasca le teanga eile chomáid tá scoimid in Rinte gwine go bresíhanna ionach ilchultúra inis ar an léonnta seo agus bé meidir féchantar chuid sin na rudí sin chomáid. An rud dearnach an sin ná féinúlacht a Herbert mar chaintear gníomhach go bobbal co-aimseartha na Ghaeilge agus sin chuid sin stuff idirnáisiúnta bhééis á léaghain chomáid. Bé ceithre chuid sa bhasúnú sa bhádúil seo, bé scrúdú béal agus scrúdú scríofa agus ceacht scríofa agus ceacht tafada chomáid. Agus bé go leor takeíocht de tucidíh agus béisiir fád braábalta tuairt faoi na rudí sin faoiar na bliana. Agus dar nó leis an dáréimh se sa Ghaeilge chomáid bé mé cínte go méid sibh braábalta tuairt faoin scrúdú béal ach go bhuirithe agus bé meidir obair i dtreo levéil teag bí a hain nó bí a dó bí a hain puncadó a dearmid bé meidir géirí bí a dó bhaintach ar dearú hiorthal agus bí a hain puncadó a phléin meidir sin sa céad phléin. Agus sin bhfuil má tá ceistení a ggéine bé mé iontaachsásta leir le bheith an dearra agus tá fáilte ceistní scríomhann sin sa bhoscail chomáid. Míle buchas. Gur míle maith go sin a Madeleine. Bé Melanie a caintling faoin tríú modúil. Gomrata Deirdre, so tá mise just chun láirt module 3 curriculum agus cóhéics agus mar zóldíomh mar Mhúinteoirí tá an curriculum fíor hábhaach ó híomh na Ghaeilge de ach ó híomh na hiormhain scoile i gcuiteanna de. So sa bhádúil seo ba muidir déanamh vinúcha ar orbertí comhaimsear náisiúnta, so ag féchant ar na forbertí sin ar an cóhéics curriculum de, tá muidir Deirdre tásúla gon beidir áirithe ag tíocht leis an tra hínseach amachchan seo so baimidir fécantar sin, agus baimidir fécantar thuirtí fálamthe ach go háirithe agus an chuí go bhaimíonn siad trasna an curriculum. Comála sin baimidir déanamh forléargus ar bhúnlaí náisiúnta agus idirnáisiúnta de Herbert agus de chur i bhaim curriculum. So ceist mhór a hagan suas ó thaobh curriculum de go minic ná cé dá an curriculum, okay, agus cé a croíonn an curriculum. So I gcónaí bíonn sé tábhachtach na ceisní sin a chur. Cé fá go bhfuil an curriculum sin agus céirdíad na tarthaí fáilme amachchan seo do bhicléin an lé aniu atá tábhachtach. Mar sóldíobh ag levéil na hiormhain scoile tá go leor ábhar nua tar éis teachtar an bhód le déanaí agus ó híomh na Ghaeilge de tá an Ghaeilge ag dul chun cín comá agus támuid ag féchant chun tosaí leis na mólaíochtaí bud comála sin ó thaobh conas a chormid an curriculum sin i bhaim
agus ag alínú leis na hábhar eile atá an syllabus foiil láthair. Baimiid ag díúisteach ar tuiscint ar na príomhgnéithe a bhain an leis an gcurriculum agus le creatan náisiúnta so an CNCM ag leibhéal na hiorbhanscoile. Agus baimid mar dúirt Madeleine sa chéadúid, baimid ag déanamh macnamh agus abhacnamh ar cóhéics búna na Ghaeilge agus an cuig gur féidir linn or scileanna múinteoireachta féin a chreisiú trí macnamh agus abhacnamh amach an seo. So tá mé lántásta ceisna a thógáil le an deara agus tásúlán just go bhfuair sibh písín beag eolais an sin maidir le modúla 3. Gur míle agus faoi sin Melanie. Is mise a bheits im chóirdeoir ar a gathhrú modúl pobal agus teanga. Agus is stair agus chóhéics sóisialta na Ghaeilge a bheits muid i ddíriú sa modúl seo. Is dóiling go sé tharbh tábhachtach go mbeadh tuiscint ag Mhúinteoirí Ghaeilge ar stair na teanga agus ar bherbert a tháinig ar staid agus ar stádas na teanga. Agus ba muid i ddíriú ar phobal agus ar teanga na Ghaeilge an gúgu híisteag in nús go dtí an lá atá nniuán. Agus ba muid i breanú ar an athrú a tháinig ar stádas na Ghaeilge agus ar phobal na Ghaeilge. Mar sin ba muid i breanú ar tréimhsí in rá an Ghaeilge cinál I mór a réime agus in sin tréimhsí in rá cuasaí in rá an teanga níos léigeach. Agus ba muid i duine macnamh ar éineacht phobal leabhartha na Ghaeilge i ggóhéics na éagsúla agus mar chuid go sin ba muid i duine macnamh ar féinúlacht féin mar Mhúinteoirí Ghaeilge agus mar Ghaeilgóirí. Agus sin agus ben brasás de rís ceistní a ragart faoin modúl sin. A bogarrá inis go dtí an dara bliain agus leróin nóling inis faoin gúigú modúl idiolaíocht Ghaeilge. Anna Deirdre agus go riile maith san an modúl sa idiolaíocht na Ghaeilge is stocha gnáíonn sibh túsan agus san id sin cosúla sin bocail idachas agus an tarna chuid san ólaíocht mar san ólaíocht fé chóirsaí fálamha agus teagaisc gist an san agus sin ddíriú ar chóirsaí teangan agus ar chóirsaí na Ghaeilge ach go háirithe. Mar san insan modúl sa be muid ddíriú ar léirgus fracticiúla agus theoriciúla ar hagas teangacha agus ar hagas na Ghaeilge ach go háirithe. Fíoch míid ar rudaí cosúla chóirsaí syllabus agus measúnathe, pleanáil ceachta agus churbhaim ceachta na banistú ranga agus an san cóhéics na Ghaeilge in synadachas príomhratha tríbheán an bhéarla agus synadachas tríbheán na Ghaeilge chuma. Agus conas is féidir libse an eolam a chur chun tosaigh ar bheannacha ceachtas ar bheannacha taide bhonathe agus ar lí gur féidir libh is docha tafad craing caiimseach a chamád ar chulchan caing agus ar eolam na náltaí a hós for górans na seamraí rang. Gur míle agus faoi sin agus bé cléir a leirling inis faoi cumarsáid agus litirthachta dó. In éirdrich mar ecinn si bón teideal nanin sé cumarsáid agus litirthachta hain san rud a bhééis anna go méid teagháil rialta goibh leis an teanga gur féidir libh Virgomas hain Herbert a bheith muí nach seaamh os choranga agus Ghaeilge bhúna agus Ghaeilge a úsáid le pobal ile na scoile. So cosí leis an géid vodul béis ag legan amach na spruch na fólma tá agah ach bé dúlan níos mó ann ag gompraid leis an géid vodul a bheith á dhéanamh a goibh na Madeleine sé sin go bheith struchttar níos casta ann is bé teags na beidir níos cuide agus go méid sibh inúil ar glóir na teags na bheith lemúna a goibh freisin agus sibh mos na seo range. Tá muid ag súil go mór leis an gcuirsa sin mar béis sé doráig an bblion ar fad le gur féidir libh chur lever Ghaeilge go rialta. Agus an sin beag cúpla lá ar an láthair freisin le gur féidir libse for chuid Ghaeilge cleachtaigh sa úsáid leis an bubal nua atá crutha gcuin ar an gcuirsa seo. Gur míle mágad faoi sin leróid ónling inis faoi modúl 7. Gur mágad a Deirdre ar nó mar deir sé ar an sleán an seo féimint a caint ar na teags na Ghaeilge óthús ama choíre
nús go dtí athbheocha na Ghaeilge. B'éimeanta béimniú go háirid tasómid leis an teagaisc, leis an nua cláscach agus mar sin de, agus feic sibh an seo le chuid a haon, b'éimeanta caint ó aimsir na lochnach a nús go dtí cá na bóine. So sin deir ré na seanghaige, ré na meághaige, ré na nuaigh cláscaí agus a nús go dtí an rud a deachnach an chuid is mó gon mar Ghaeilge an lei inniuh san 8 hísteig agus san 9 hísteig. Agus b'éimeanta breanú ar chuid roinnt duna na húdar is mó sa Ghaeilge i ré éineacht an scoil éidí haig gáil i gcín agus go faoi fionnadálaigh mar sin de Sharon Caton agus na líthe finíocht agus an éineacht sin ar fad. Agus an sin sa dara le den Chúrsa tírómid ar an 8 hísteig agus ar an 9 hísteig go háirid ar an aisling ar Hicks na mar Queen Artú Léire agus cuairt a bhean í roinnt duna téacsnaí canónda is táchtaí. Ar nó ní bhéin na téacsnaí seo ar fad sa chéad chuid den Chúrsa seo le húsáid sa seomranga agaí, ach tá sé tharbheith táchtach ar nó go mbeadh tuiscint anmhacuibh ar na phréomhacha sin agus caithíonn duine dá múine i gcónaí an cúlra a thuiscint agus ar a gcuí seo b'éimeanta tíriú ar cúlra sin sa dar bliain den Chúrsa sa 7 modúil ar a Chúrsa. Gur míle mágad faoi sin ón. Sin Dr Emily Barn de bheits libh don 8 modúil, ní féidir le Emily a bheith an seo aniu ach go bunúsach cuirí micléin lena gcuid scileanna Ghaeilge ar bhealach tanmhach agus practicúil sa bhudúil seo, agus tuirfar go leor deisní do bhicléin a gcuid scileannaí teanga a chhlachta idir labhairt, éisteacht, léamh agus scríomh, agus béim speisialta an ar úsáid na Ghaeilge sa seomranga agus timpeall na scoile. Mar sin béim an ar discours ranga agus ar an ramadach ar bhoclór agus ar na phrásaí a bhí na tastáil le litríocht agus teanga a bhúine trí bhean na Ghaeilge agus sa seomranga. Agus tá sé mar aim againn sa bhudúil seo taú le micléin a go Ghaeilge a Herbert a rís go level bí a 2.2. Agus ag go level sin bheit mar se sú leis go mbeadh micléin muíach as a gcuid Ghaeilge. Sin modúil 8 agus an modúil dearnach an sin faithú fróis agus bé Pádraig a caint le faoin modúil seo. Wel na fáithí sin iad na scríbneoirí mór na scríbneoirí chur an ugla agus fátéis ar ghaoine buidir an nóí. So tá muidir go le dhéanamh íireacht cuidan den atíos agus cuidan agla sin a bhaint den léireacht. So tá cuide go luid an sin Máirtín Ó Cadhain tá scanúil go leor gan áras, splíú sé mór an leorí atá teachra léamh. Ach ran na hamuid béidir na scéaltaí is ní dearime is éascach béidir is so léite. Tá go conire gan áras atá bhhaid níos réchúisí a charbheith tainniuach agus samúil. Hí má flaharta chuir a gás fásta agus mór an scríbneoirí eile bhfuil a go pléidir go cíomh chumá an scríbneoiras chuir go riine agus gan agus scríbneoirí os tíorchannach chumáin na gréanaí. So a ríist is pictar leathan, be pictar leathan agah a bhfuil ar fáil in sa frós. Ní hin le rá go gaithú gachéon rud a léamh a be chans a go blas áil na scríbneoirí mór seo. So ná chuir sé fatís ar ghuiine bí, ní má sú le go léocha handaine a hanar de scríb Máirtín Ó Cadhain, a ba mór an trúí a gan rud éigen scríú se gan bheith léit a mistúm go mhaíonn
amach le níos muiníní as hain nuair tá chance aige na bhaci go an tíochair sin. So sin bhfuil faoin máideal sin. Gur míle maithbh. Bogmuid arainis agus branomuid iartas a dhéana agus bhfuil le déana le chuirsteach a gcuirsa seo. Mar lu mé ball tá riochtanis áirithe antrála a gceist leis a gcuirsa seo. In céidir tá le déana más má le chuirsteach ar gcuirsa ná fuair iartas a líonaisteach agus tá an éirim sin le fáil ar thiomh a diplóma ar thiomh na rinne ar thiomh rinne Ghaeilge a go leis na tríóide. An nuas ar sin bei copplarad a tastal wen bei CV ratha. Fíne se gohfuil tú chláirithe le cóirle na Mhúinteoirí. Bei coip gus na treiscríbaní acadúla a tastal mar sin tá sé riochtanach go mbeadh céim san éideachas nó diplóma nó máistreacht ag a level a 8 déanta ag iarthóirí agus go mbeadh dó buinte amach acu sa chéim sin. Chomáile sin bei fianaise a tastal go bhfuil tú ag level bí a hain sna scileanna teanga ar fád mar sin dámeach a chuirmagás litir agat ó ollscoil bheadh sé sin go bra ach mar bhfuil fianaise agat bei scrúdú teag achar ar fáil agus leró mé faoi sin ar báil. Agus an sin dámeach litir agat ó de phríomhide a dearbhú go bhfuil riochtanas sa scoil tétá is sin a chur leis an iartas. Agus rud atá táhachtach ná go gurfar túsáite go dúrfar túsáite de iarthóirí bunathe ar a daithí mar Mhúinteoirí ar na scileanna teangatá acu agus i bra an sin ar riochtanis na scoile chomá agus spéise sin dearbhathe ag a príomhide. Mar sin má tá sé gceist agad iartas a chuirteach an dáta is tábhachtaí dócha ná an tionóladh bhí na nullag agus bei se bhan an iartas a chuirteach ar líne tá an chóras ar oscailte inis agus an sin chuirfar taircint ar fáil de iarthóirí iarúnacha ar chuiníl áirithe sin agus na riochtanis ar fád cólínathe ag an iarthóir agus an sin chuirfar taircint ar fáil má háítir na riochtanis sin ar fád. Agus an sin dáta eile tá táhachtach ná mar bhfuil an ionaise sin agat go bhfuil level bí a hain agat bei béir is dócha tuairt faoin scrúdú teag agus béise sin arsúil i dro dhearra bhí na saona an dara lá agus an tríú lás fithe go bhí na saona. Agus leir mé beagán inis faoin scrúdú sin agus faoin broses. Cáilíocht theachtarach é teag, teastas Eorpach na Ghaeilge, agus tá teag lonathe i lár anad na Ghaeilge in ollscoil bháinúd, mar sin ní bhain an teag le coláis na tríóide ach cáilíocht theachtarach atá an. Agus má hastíon fianaise webh gohfuil level bí a hain agah bei se bhan an chuirsteach ar scrúdú teag agus an ionaise sin a áil. Agus tá teag sásta scrúdú ar le arachtáil de iarthóirí an diplóma. Agus bé an scrúdú sin arsúil mar a lu mé ar an dara lá nu ar an trú lá go bhí na saona agus brahan sin ar lín na iarthóirí. Seans go mé na scrúdathe ar fádarsúil ar an trú lá is fithe ach seans go mé an dá lá a gceist. Nis bé táile a gceist le scrúdú teag €170 atá air ach mar zóghíomh níl táile ar bithe buint leis an diplóma hain. Mar sin an táile sin €170 sin an tain táile a bheith leníoch agah agus sibh chuirsteach ar an diplóma. Agus má spéislih an scrúdú se dhéana ní mór sin a chur an úldúing faoin 8 láide go bhí dhearra fómhar mar sin i dtrohear na mísa seo agus bei muide an liste sin a chur ráigh teag agus tá an éirim sin ar fáil ar híomh an diplóma ar thiomhrí na Ghaeilge agus is féidir libh
spéisi léirú sa scrúdú in sin agus bei se banán an scrúdú I dhéana in sin I mí na saona. Mar sin gur míle maithagah as a bheithin seo agus bei deis agan inis má tá ceistní ag duine ar bit is féidir libh na ceistní a chur sa bhuasca chat agus bei deis agan lé dhéana ar an méid a bhí áflé agan. So Tá ceistán hena hénig íirt agus beidir gur mise is fiar is féidir tart féig beidir dúr go léimiid cheistúach den áfuil sé os cór gohaine. Ha ceiste go madle dulding Gaeltacht is as Connemara ó gochas mé agus gur Ghaeilge chuir leis na háir a bhúnam mónam béirle agus stair agus mónam stair tre Ghaeilge hena hénig agus is caintúir líomh a Ghaeilge me. Bhfuil orm dulding Gaeltacht ha mé lonathe Connemara agus I móna I Connemara. Ceist ana bha. I de sachbar is riachtanas tu chud an Chúrsa ha in san dréimhse Gaeltachta san. Ha gá chúis gohfuil sé ann. I de sachbare ha sé ann chun an álam a dhéanaan na micléing ran fáte ar an Gúrsa a dheanganú go háir ó héamh na tangande. Agus deir mé se mar chuine tógagin san Gaeltacht uanta daoine úsáidin an tanga ar bhean rialta san Gaeltacht ní bhíon beidir an tanga scríofanú nó gnéthe mar san chócrain céannacha agus nárbhiste an dlí bhálaigh a chur ar na sciil na tanga na haco. Mar san ha sé ann ar bhean idólaíocht dúla de sachbar sé sin go gur tú fiabhsa de sciil na tangan. Ach in níag san is riachtanas de chud na cóla múnteoireachta a haigéist chomá. Sé sin go bhfuil riachtanas ann le clárú mar bhúnteoir Ghaeilge go gatha tú tréimhse Gaeltachta a bheith féad a chaim agat. Nis ha slite te friúla gur féidir éis sin I dhéanamh agus ceannacha ná tréimhse Gaeltachta mar ha deartha goinge Chúrsa a dhéanamh in san Gaeltacht. A cha slite eile chomá agus ceannacha sé bheith móna I ggóthaíocht Gaeltachta mar hampla. Nis aine hagan ar an Gúrsa bheith is súlas go dabhra siad féin dréimhse in san Gaeltacht féis na tréimhsí in san Gaeltacht. Ach in níag san ha córas a choláiste tar ahantas réamh álamir agus sé sin gur féidir choristeach go dabhfaí ahantas dutse as rud a ha déanta go taine hénig, rud a ha fálamh go taine hénig nó taithíotha go taine hénig. Agus béidir de chás héin an san go méfá nán Iirtas RPL a thugtar ar Recognition of Prior Learning a méirde go méfá nán Iirtas a choristeach ar san agus ar bheann cás ar chás a dhéon faoi hairfaí brethúnas ar go héin Iirtas agus san. Mar san hasúla gom go bhreagraíonn sé sin de cheist riachtanas a hain agus féidir choristeach ar díolóna mar a bheith ann. míle mágad fi sin Noel ceistelle an méon diplóma seo curtha ar fáil a ríis nó díreach an 55 go 57. Tásúla goin go méid sé ar fáil a ríis amachchanse ach is dócha go mraithan sé sin ar an éileamh. Ach a ríis ghlachmuid leis go méid sé ar siúil 56 ar éonos agus an sin iní sin is dócha go mraithan sé ar an éileamh. Ceist eile sin níl post buan is scoil agam faoi láthair agus mar sin ní bhean an literáil an bríomhide an rud mór é sin. Ní dóile mé agus an nnéanach litir ó ar phríomhide cúis. Is dóilm go meach sé sin cear go leor ach a ríis seans dá meach go leor daoine chuirteach ar a Gúrsa go méidir go dúir faoi túsá áite tá scolaní a bhfuil cinál riachtanas an faoi láthair. Tíorcha breanúir na ceisteaníonn seo. Céimhid dáma a bheastar ar cheart a chatha ar an staidir ar ina seachtainna le bhardal an marthaí na leachtainna de máirt deardaoin dhá or a chluig. Ceist mhá sa chéad bhliain marthaí na leachtaí beo uairchléig a bheits a gceist. Sa chéad terma agus sa dara terma sa chéad bhliain agus an sin sa dara bliain bei tríúach le go leachtaí beo a gceist agus an sin a rís cúpla riont ábhar réamh hafada a nuas ar sin agus an sin
glachmuid leis go meach sibh man staidir an sin go neamhsplach nó beidir go mechas agatsa an mech na figurí sin agatsa. Well is got mai dhéchan tú an líon creúntaí hána ECTS sanna hán deirtar an ag go héin ECTS a hán gur chóir gombeach cúig ggóra chlégus fethe ann ó héh iirecht an bhic léinde. Ní sin gachrod san áir éon léthóirecht dhéanaan tú eistí scríomh éon bheas nu a bhaine leis an gcúrsa. Mar san is féidir na creúntaí ar fad a bhéadú amach an san áit go bhfuil cúig ECTS ar bhodúil méidigé sin fá fethe cúigus agus jo tú an líon an uanta. Deirtar gur chóir a chahabh fiú amán planála ar bheasúnú nó réamh léthóirecht ní péir de bheith le déanamh. Míle maigad. Ceirstellanse is múintear ealaína mé an Ghaeilge láiste bhfuil múintear Ghaeilge aganne bheith an diplóma á dhéanamh chun gur féidir chuirlamach chu Ghaeilge agus go mbeidh níos eolaí goiteanna ar teanga an men éireacht don Chúrsa. Agus rís bheith ach go méidir go mbeadh ar an túsáite a thuirt a dhaoine atá múna na Ghaeilge nó na scoilní sin bhfuil riochtainna ar leithach ach cínte bheith na riochtainna ar fad agat a chá sin. Agus an sin ceistelle cé bhéad áite tá ar fáil gon diplóma agus an mór sib go leor léirú spéise go dtí seo. Ba muid an an ghlacha le dahad Madeleine dahad cúig Madeleine go leiscéil im líana. Agus tá go leor spéise an níor thosaíomar ar bhógraíocht go dtí le déanaí tuis nach an chóras agus an nach tú an cin chuirsteach ar go dtí an teachtain caite nó caiicí seo hin mar sin tá muid ansásta tá go leor spéise an agus tá muid a ceappa go mé níos mú spéise an fós sna seachtainaí amach rón. Ceistellen sin tá me gobar haar lear faoi láthair an mé na seisiún sathairn ar an láthair gar dá chéile. Ní bheidh si aber an ché term is so an ceiste an mé na seisiún gar dá chéile nó bhfuil sagah go fóil. An ché term a béis ní bheith bei seisiún ar siúil ag túsbí feabhra agus seisiún i dtrohearra bhíon bhórta. Agus sin éon cinná legan amach a bheits ar chuile thurma in áíire legamach deis ag daine cinál bheith gobar na scileanní agus an sin teach le chéile a ríis. So bheith coppla seachtain an idir a dá heisiún ar an láthair. Seans gur misisios fear ag roiig an chiad Is dóilm Se há lasa tarlú ar an trahainseach trí chéile fé láthair chuirg mar is olda Beidir dréocht thiolabas amach an Ghaeilge agus ar lídúil tíagdó agus an reinine decha sé gobar ar san a ríist. De réir mar a hiigem beag fé sé nó fiú fé seachtain ar a bhaid seofar an ceannú. Ach an rudí dhéanamid ar an gcúrsa san. Fiú má bhfuil an cuasa nuas an tonraíocht nuas an fáilsethe. Be míad na díriú ar scileanna a bheith inaistrithe ón gcóras ann fé láthair go dtí an córas nua a bheith ann. Mar san be míad a léirúdíh conas féchant ar thonraíocht nó ar thiolabas nó ar churiclam agus mionléimh dhéanamh agus é thógant a rud athá ar fáir go dtí rud athá beo istí san seam range. Agus dhéann go manan rud céanna le cuasaí le tríochta chomá. Na modú le tríochta ar an gcúrsa fáil móisih conas analís dhéanamh ar héacs agus conas a chur chumas na náltaí a bheith na rangna libh conas analís i dhéanamh ar héacs. Mar san is scileanníd san inaistrithe ó gáin amháin go dá eile nó ó scanán amháin go scanán eile. Mar san má dheathíonn nuair dheathíonn an cuas i gceann rainn blianta beise fós in ann tartfis na gnéithe nua a bheith difriúil ar an gcúrsa san. Agus tá ceistúin eile an agus beidir go bhéiteach duine cinn chuidú an seo an meach muid an Ghaeilge a bhúine fiú amháin is scoileanna tí a hain rééis doing an diplóma bhaintach. Bheith an freigra ar an gceist san
Tá an riachtanas céanna ann ag an gcordamh teoireachta de scoile na Treabheáin na Ghaeilge agus de scoile na Treabheáin an bhéarla mar san bheith an cháilíocht a gutsa bheith sé ineaistethe ríist ó scoil Treabheáin an bhéarla go scoil Treabheáin na Ghaeilge. Ceistelinn sin anam leachtar an modul a hocht an Dr Emily Barnes agus rís bé leachtarí eile a múine ar na modul se ar fád chomá ach bé Emily a gobar ar an modul sin. Ceistelinn seo tá diplóma san astrucháin agam an leoréis sin mar chruthúnas ar an level teanga. Arís dá bhéta literáil ón ollscoil nó ón institút bheith muis brásás de ghlacha lei sin. Ceistir be heile géine sin. Well, gur míle maithagah mar sin as a bheith láthair agus má ritheann ceistir be heile libh bheith bigí deagáiling le cuimhe agus bheith brásás de búir cuid ceistení ar agart agus cuidú libh más féidir leis an iarratas agus tá muid asú go mór le casa libh ag tús na bliana se hagan agus gur míle maithagah ar fád.